Hola, che Germán ha nde péa. Errespiráramo ndaikatuiha errespira dos veces. Ha upéi la porte que hace. Enterovévape alguna vez ñande gusta alguien. Ajépa si. Ah. Ehecha chupe here. Amenda. Ha amáke eikuaa chupe ikatu oiko mokõi mba'e. Tos. Nde gustave, nde gustave, nde gustave. Oh, ndaikuaasevéi chugui mba'evete ohasávo la tiempo. Oh. Upévagui ñañe'ẽta koste día. Oporoharúva. Mba'e upéva. Ha'e umi jajapóva hína ojapóva pe otra persona-re anive hag̃ua nde rayhu. Péicharõ ko'ã hína. Cinco mba'e ñande harúva. Ha mba'ére cinco? Porque cinco nde la topakue. Peteĩha, escribi vaipa. Ikatu la tipo ipintavéva. Kuimba'evéva. Umi tipo oipe'apa ipechoragua imorotĩ asy. Pero la oscribi vai la ñakonte harúchra. O sea, ndaha'éiko la péicha avei. Ejupykua'e ápe ha jajapo nde gustáva. Pero primero en letra ñande la palabra oftalmólogo. Ah, no legalmente, pero ja'e chupe esẽha petĩ kuña. Peho pekaru, peho pejeroky, ome'ẽ nde inúmero. Ha al otro día emondo chupe petĩ mensaje péicha lento. Holas, mba'éicha piko reg̃uahẽ ra'e? O, te'epere kuri ha nderejúi. No! Che sarambi! Che desastre! Pero pe desastreve hína ha'e ha las mi princesa ha la cien. Mokõiha, ejerrefria. Bueno, mba'e he'ise upéva? Enterovetéva, por ejemplo, ikatu ñanderasy. Pero oĩ personas hovatavy oiko jave hese péa. Ha peteĩ mba'e ñandeharúva jahechávo ñande pareja ojapo péa. Ha umi mba'e tekomba'e anime hína. Ha pe che resfriada lento, pero rejepy'apy vyroreíngo péa. Sí, mejor. No! Ani ñetĩkytĩ nde aóre. Ha upéi la nde mango oĩ péicha lento. Ha oĩ otra cosa ipyerkesavéva ojapóva la kuimba'ekuéra. Ha upéi mbetekue oĩ la nde resfrío. Ah, mortal areko nde catarro oimi. Ah, ha'etéicha nde la eharami. Tranquilo, ha'éta ndéve upéva rire ndokamboítamante jurúre cinco año. Irundy ha nunga 3 de enero será. Lo mitã, peteĩ mba'e ndejytu'úiva. Esẽta peteĩ kuñándi. Ejahu. Na. Ndejytu'úi. Pero upéva ndaha'éi la ivaía. No, no, no. La ivaía jejapóramo péa. Ha téicha, ha téicha che tujupáma. Lo mitã la perfume ko ndaha'éi ijahurõguáicha. La legalmente ko la ejapóva hína ha'e péa. Peteĩ licuadora. Emoĩ peteĩ perfume iporãvéva. Ha emoĩ peteĩ jaguare õngue ha ha upéi emombaite nde rete remoĩmbaite péicha. Ay, hetéiko. Osẽ mba'e la peharõ la he'i pe kuña upéicha. Hola. Hola. Nde ry'akue jaguare õngue perfume re ha'etéicha. Eju py'ápe che moĩpaite. No, ani upéicha. Emanóta virgen. Irundy ha ko'ág̃a si. Nde románticoiterei demasiado. Nde romántico iporã. Iporã la ne kuña'i reko lento ehase ko. Iñentende? Peteĩ lado, nde kuña reko ha nde sensible siempre. Oĩ vai, peteĩ kuimba'e isensible teraíva siempre legalmente oiko péa. Eikuaamíta ascribí nde kuri peteĩ música. Ha iporãiteiko peteĩ música jeýma. Ndaipóri nde rehayhuvéva che hegui ko múndope, ha ndaipóri mo'ãi voi núnka rohayhu ne kuñataĩ. Nde arriéro rogatavy che poípe pe Tupãpe jajapo la igusto ha. Heseko. Nde románticoite piko. Sí. La kuñápe ogusta peteĩ kuimba'e añetete. Ha teĩteĩma ñembyepoti ra'e. Cinco. Nde ho'u ha nde tapái la nde juru. Avei ekaru ha nde mboty la nde juru. He'u chicle péicha. Pero nde ho'u ha nde tapái la nde juru puerquesa. Eñeimagina iha peteĩ kuña de lujo ndi. Nde monervioso. Nde mopy'ajeréva voi. Ha de repente. Sí, ha péicha ipe'a la che tu che pýgui. Ay, iporã upéva porque la otra. Chills run down my spine as our fingers. ¡Qué puerquesa! Ñande haru ndaigustoikue ñevete. Pero oĩrõ enamorado ne kanguekua peve ha onduvýramo jepe nde rováre upéva otra cosa. Ah, sí, la legalmente. Because of you, I'm never straight to Porandu! Mba'e ndéve la nde haruvéva? Eheja la nde respuesta comentario. Che la che haruve la kuña che avisárõ ohótaramo baño. Nda'éi pe primero guáre sino pe segundore. Asẽramoite baño, así que animo'ã aike porque che guarã pe kuña oiko chugui kuimba'e automáticamente. Che akãme la kuñakuéra ndohói baño. La kuña okaru ha oreko peteĩ portal hyépe, ohóva otro dimensión-pe ha oparei upépe. Aikuaa che raro. En fin, ha péa la video ko este día nde gustáramo ejopy chupe me gusta, ejopýke hína. Ikatu ejesuscribí, ahupi video cada 6 o 7 meses. Peteĩ abrazo nde costilla joka ha peteĩ besito nde nambikuápe. Jejechata lo mitã. Chau, chau. Cause our heartbreak starts with a broken heart. And I'm Ndéko eñekonsentránte va'erã. Emoty la nde resa ha oiko jeýta. Te la zona añandu. Ala katu, añandu og̃uahẽma. Arõ ja'úma. Ja'ug̃uahẽ'ínama. Akyhyjetéko. Tapépe ja'úma. Oipota. Nde nano ikarácha mavete ndopokói la che ao che gustavévare. Ko este día jahecháta ikatúnepa ñorairõ vare'áre?